El grito de mi madre me perforó el alma como una navaja oxidada. Enrique, eres un egoísta de mierda. Tu hermano te necesita hoy más que nunca. Me detuve en seco en la escalinata de la iglesia de la Anunciación, en pleno corazón de Santander, con el vestido negro arrugado en mis manos temblorosas y el ramo de novia que se suponía debía llevar como padrino. El mar Cantábrico rugía a lo lejos, como si se burlara de mi cobardía, y el viento salado me azotaba la cara, mezclándose con las lágrimas que no podía contener. En ese instante, supe que había cruzado un umbral irreversible. Huir de la boda de mi hermano mayor, Javier. No era solo un acto de rebeldía, era el fin de la familia que había fingido ser mía durante 30 años. Todo empezó 3 semanas antes, en esa casa familiar en el barrio de Puerto Chico, donde el olor a boquerones fritos y sidra asturiana siempre había sido el pegamento de nuestras mentiras. Yo, Enrique, el hijo menor, el que siempre sonreía para disimular las grietas en su armadura. Tenía 28 años, un trabajo anodino como profesor de literatura en el IES María Díaz, y un secreto que me carcomía las entrañas desde los 16, mi amor por los hombres. No era solo una inclinación, era una tormenta que había arrasado con mi juventud en las sombras de Santander, esa ciudad de acantilados grises y atardeceres melancólicos que tanto amaba. Pero el verdadero veneno no era mi orientación, era Javier, mi hermano, el héroe de la familia, el que se casaba con esa rubia insulsa llamada Laura, heredera de una familia de armadores. Víctor entró en mi vida como un rayo de sol en medio de una galerna cántabra. Lo conocí en una de esas noches eternas en el bar del puerto, donde la gente bebe calimocho y canta saetas improvisadas. Él era alto, con ojos verdes como el Cantábrico en calma y una risa que hacía vibrar las vigas de madera del local. Ingeniero naval, de familia humilde de Castro Urdiales, pero con un carisma que lo hacía parecer un príncipe destronado. Enrique, ¿por qué un profesor de literatura parece tan perdido en un mar de palabras ajenas?, me dijo esa noche, pasándome un vaso de vino tinto de Rioja. Hablamos hasta el amanecer, de Lorca y su homosexualidad reprimida, de las playas prohibidas donde los amantes se esconden. Al mes, éramos inseparables. Él me besaba en la ronda de Porticada, sin importarle las miradas de los vecinos chismosos, y yo le contaba mis miedos en susurros, acurrucados en su piso diminuto con vistas al faro de Cabo Mayor. Pero Javier lo olió de inmediato. Mi hermano mayor, con sus 35 años de machismo heredado de nuestro padre pescador, siempre había sido el guardián de la honra familiar. Desde niños, en esa casa de piedra en el Sardinero, él me protegía de los matones del colegio, pero su protección tenía un precio: control. Eres mi sangre, Enrique. No me falles, me decía, con esa sonrisa que ocultaba dientes afilados. Cuando le conté, a los 18, que me gustaban los chicos, no hubo gritos. Solo silencio. Un silencio que duró años, hasta que un día, borracho de orujo después de una regata, me arrinconó en el baño: si lo cuentas, arruinas a mamá. Sé discreto, como los toros en la Pamplona de Hemingway. Aquello no fue consejo, fue una amenaza velada. Y yo, el cobarde, callé. La boda se anunciaba como el evento del año en Santander. Laura, con su familia de yates y conexiones en el ayuntamiento, había insistido en una ceremonia grandiosa en la iglesia de la Anunciación, seguida de un banquete en el Hotel Real. Javier, el eterno soltero empedernido, se transformaba en el novio perfecto: trajes a medida del Corte Inglés, promesas de hijos y una vida normal. Yo era el padrino, el que debía sonreír y lanzar arroz, fingiendo que no veía las grietas en su fachada. Pero entonces, 2 meses antes, encontré las cartas escondidas en el cajón de su escritorio, mientras buscaba un regalo de cumpleaños para mamá. Misivas de un amante anónimo. Palabras ardientes que hablaban de encuentros furtivos en los baños de la discoteca Cotton, en el centro. Javi, tu hermano no sospecha nada. Sigamos así, por el mar que nos une. Firmadas con iniciales, V. Víctor. Mi Víctor. El pánico me invadió como una ola helada. Confronté a Javier esa misma noche, en la terraza del Gran Casino, con el rumor de las fichas como banda sonora de mi traición. ¿Cuánto tiempo, hermano? ¿Desde cuándo me robas lo único puro que tengo? Él lo negó al principio, con esa risa gutural de fumador empedernido. Estás loco, Enrique. Esas cartas son de un ligue viejo, antes de conocerte a ti. A él. Pero sus ojos, esos ojos castaños idénticos a los míos, traicionaban la mentira.
Admitió entonces, entre sorbos de brandy, que había sido un error de juventud. Un revolcón de una noche, hacía años, antes de que Víctor y yo nos conociéramos. No significa nada. Laura es mi futuro. Tú. Tú eres mi familia. No lo jodas todo por celos. Celos. La palabra me quemó. No eran celos, era devastación. Mi hermano, el que me había protegido, había probado las aguas que yo navegaba con tanto miedo. Y peor, Víctor lo sabía. Me lo confesó una semana después, en la playa de Mataleñas, sentados en la arena fría bajo la luna. Fue antes de ti, Enrique. Una estupidez de borrachos en una fiesta de la universidad. Se lo dije a Javier que no volviera a pasar, y él lo aceptó. No quería herirte. Lágrimas en sus mejillas, saladas como el mar a nuestro lado. Yo lo abracé, pero algo se rompió dentro de mí. Como confiar en un amor que había sido tocado por la mano que me había moldeado y herido. Las semanas previas a la boda fueron un infierno de fingimientos. Mamá, con su delantal de flores y su rosario eterno, me pinchaba. ¿Por qué tan callado, hijo? Javier está radiante. Papá, viudo desde hacía 5 años, gruñía desde su sillón. Sé hombre, Enrique. La familia primero. Víctor intentaba sanar las heridas con cenas románticas en el mesón Goya, con fabada y vino de Liébana, susurrándome promesas al oído. Te amo, Enrique. Somos más fuertes que esto. Pero cada mirada de Javier en las reuniones familiares era un puñal. Él coqueteaba con la idea de la normalidad, planeando luna de miel en las Baleares, mientras yo me ahogaba en el secreto que nos unía y nos destruía. La víspera de la boda, todo estalló. En la cena de ensayo en el Palacio de la Magdalena, con vistas al Faro y el Palacio de los Marqueses de Peralta, Javier me arrastró al jardín. El aire olía a jazmín y a mar revuelto. Hermano, por favor, ven mañana. No por mí, por mamá. Si no vas, le diré todo. Sobre nosotros. ¿Nosotros? Mi corazón se detuvo. ¿Qué demonios quieres decir? Su aliento apestaba a coñac. ¿Recuerdas aquella noche en la cabaña de los abuelos, en Liencres? Tú tenías 16, yo 22. Fue un juego, Enrique. Un secreto de hermanos. Si no apareces, mamá sabrá que no eres el santo que finges. El abuso. El recuerdo reprimido brotó como pus de una herida infectada. Aquella noche de tormenta, cuando papá estaba en alta mar y mamá dormía con pastillas, Javier me había enseñado lo que era el amor entre hombres. No con ternura, sino con la fuerza de quien impone lecciones. Yo, confundido y aterrorizado, lo había callado por vergüenza, por lealtad familiar. Era el origen de mi tormento, el porqué de mi salida del closet tardía, el veneno que me hacía dudar de Víctor. No fue un juego, le escupí, empujándolo contra el seto. Fue violación. Y si Víctor lo sabe, lo mataré. Javier río, amargo, él no sabe nada. Pero si me fallas, lo sabrá todo. Incluyendo tus debilidades. Huí esa noche, corriendo por la ronda de la Magdalena hasta el piso de Víctor. Él me abrió la puerta, con los ojos hinchados de insomnio. Enrique, ¿qué pasa? La boda es mañana. Lo abracé, sollozando, no puedo ir. Es él. Javier. Me destruyó antes de que te conociera. Le conté todo, las cartas, el pasado, el abuso enterrado bajo capas de silencio cántabro. Víctor palideció, pero no me soltó. Iremos juntos. Enfrentaremos esto. Por nosotros. Pero al día siguiente, en la escalinata de la iglesia, el pánico me venció. Vi a mamá, con su mantilla negra, rezando en la puerta. Vi a Laura, radiante en su vestido de encaje de calanda. Y a Javier, ajustándose la corbata, con esa sonrisa de vencedor. Giré sobre mis talones y corrí hacia el mar, dejando atrás los gritos. ¡Egoísta! Monstruo, aulló mi madre, mientras el eco de las campanas me perseguía como un verdugo. En la playa de la Magdalena, me senté en la arena, empapado por la llovizna pertinaz. Mi teléfono vibraba con mensajes de furia familiar. Has arruinado todo, Enrique. No vuelvas. Víctor no respondía, temí lo peor.
Horas después, cuando el sol se hundía en el horizonte, oí pasos. No era él. Era Javier, solo, con el traje arrugado y los ojos rojos. «Hermano, ¿por qué?» «Mamá está destrozada. La boda. Pospuesta». Se dejó caer a mi lado, y por primera vez, vi al niño que había sido, no al tirano. «Lo siento, Enrique. Aquella noche. Yo también estaba perdido. Papá me pegaba por mis dudas. Te usé para sentirme hombre». Lágrimas en su rostro curtido por el viento. Por un segundo, quise creerle, perdonarlo. Pero el daño era un abismo. Entonces, Víctor apareció, caminando desde la península de la Magdalena, con el rostro endurecido por la determinación. «Basta, Javier». Se acabó el silencio. En sus manos, un sobre amarillento, las cartas, pero también fotos antiguas, de aquella cabaña en Liencres. «¿Cómo?» Víctor me miró. «Tu hermano me lo contó todo anoche, Enrique. No el abuso, su culpa. Me pidió que guardara el secreto para protegerte. Pero tú mereces la verdad, él te ama, a su manera retorcida. Y yo. Yo te amo lo suficiente para exponerlo todo». El viento aulló, y el mar se agitó como si el Cantábrico entero contuviera la respiración. La revelación de Víctor cayó sobre nosotros como una galerna repentina. Esa tormenta cántabra que azota el mar sin piedad y deja todo patas arriba. Javier se puso en pie de un salto, el rostro congestionado, señalando a Víctor con un dedo acusador que temblaba como una hoja en el viento. «Cállate, cabrón. Esto es cosa de familia. ¿Quién te crees que eres para meterte en mis asuntos?» Pero Víctor no se inmutó, se plantó firme en la arena, con el sobre en la mano como un escudo medieval. Y su voz resonó clara sobre el rugido de las olas: «Soy el hombre que ama a tu hermano, Javier. Y no voy a dejar que lo sigas torturando con tus secretos podridos. Enrique no es tu juguete, ni tu chivo expiatorio». Yo estaba paralizado, atrapado entre el pasado que emergía como un náufrago y el presente que se desmoronaba. Recordé las noches en que Javier me arrastraba a las fiestas de la universidad en la plaza porticada, presentándome como mi sombra leal, mientras él ligaba con chicas y chicos por igual, borracho de cubatas y de su propia confusión. Él, el primogénito, el que debía ser el pilar, había explorado su bisexualidad en las sombras de Santander, en moteles cutres de Cueto o en saunas discretas del centro. Pero siempre volvía a casa, al rol de macho alfa, casándose con Laura para complacer a papá, que aún creía en él un hombre, una mujer, hijos y punto. Y yo pagaba el precio, su experimento conmigo. Esa noche en Liencres donde el trueno tapó mis sollozos y el relámpago iluminó su rostro avergonzado. «Muéstrales, Víctor», murmuré, mi voz un hilo roto por el viento salado. Él abrió el sobre y sacó las fotos, nosotros tres, jóvenes e inocentes, en la cabaña de los abuelos. Javier y yo, abrazados junto a la chimenea, con Víctor de fondo, riendo en una barbacoa de verano. Pero debajo, una nota garabateada: «Víctor, si Enrique se entera de lo nuestro, dile que fue un error. No lo pierdas por mí». La confesión de Javier, escrita a Víctor hacía un año, cuando su romance con Laura era fresco y su pánico por el escándalo, abrumador. «Me pidió que mintiera», explicó Víctor, su mirada verde clavada en Javier. «Dijo que si te lo contaba, tú lo odiarías, y él no podría vivir con eso. Pero anoche, después de que huyeras, me lo soltó todo, el abuso, su culpa, cómo te ha manipulado para mantener el secreto. Quería que yo te convenciera de ir a la boda, para cerrar el capítulo». Javier se derrumbó de nuevo en la arena, cubriéndose el rostro con las manos. «Dios, Enrique. Lo hice mal. Todo mal. Después de papá, con sus palizas por cada debilidad que veía en mí, juré ser fuerte. Te vi como una salida. Te quise proteger, pero te herí. Y con Víctor. ¿Fue revancha, o envidia? Tú tenías algo puro, y yo. Yo soy un fraude». Sus sollozos se mezclaron con el llanto de las gaviotas, y por primera vez, lo vi vulnerable. No como el hermano tirano, sino como el niño que compartía conmigo las croquetas de mamá y las escapadas a la playa de Valdearenas. Mi corazón se partió en dos. Quería odiarlo, escupirle al mar toda la bilis acumulada.
Pero el lazo de sangre era más fuerte que el resentimiento. Santander nos había forjado así, en familias donde el honor se mide en silencios y las heridas se curan con sidra y abrazos. Javier, ¿por qué no lo dijiste antes? ¿Por qué arrastrarme a esto? Él levantó la vista, los ojos enrojecidos, miedo. Miedo a que mamá, con su fe ciega, se rompiera. Miedo a que Laura me dejara, a que el pueblo hablara. Somos cántabros, Enrique, aguantamos como las rocas del Cabo Mayor. Víctor se arrodilló a mi lado, tomándome la mano. Ya basta de miedos. Vamos a casa. Todos. Regresamos a la iglesia en silencio, caminando por el paseo de Pereda, donde los transeúntes nos miraban con curiosidad malsana. La ceremonia estaba en pausa, un limbo incómodo de invitados murmurando en los bancos de madera pulida. Mamá nos vio entrar primero, su rostro, surcado por arrugas de preocupación, se iluminó y luego se endureció al ver a Javier hecho un desastre. ¿Qué ha pasado? Enrique, hijo, por Dios. Laura, con el velo ladeado, corrió hacia Javier, pero él la apartó suavemente. Amor, espera. Hay algo que debo decir. El altar, con sus velas parpadeantes y el crucifijo de plata, se convirtió en tribunal. Víctor, con mi permiso, leyó la nota en voz alta, su voz firme resonando en la nave gótica. Los jadeos de los tíos y primos fueron como olas chocando contra los acantilados. Mamá se santiguó, murmurando avemarías. Papá no estaba, había muerto hacía años, llevándose sus secretos al fondo del mar, pero su fantasma planeaba en cada mirada acusadora. ¡Escándalo! En la casa de Dios, gritó la tía Carmen, de Reynosa, abanicándose con el programa de la boda. Laura palideció, aferrándose al brazo de Javier, ¿es verdad? ¿Tú y mi cuñado? Javier asintió, la cabeza baja. Sí. Y peor, hace años, hería a Enrique de la peor manera. No como hermanos, sino como monstruos. Lo abusé, creyendo que era amor. ¿O protección? No sé. Pero lo siento, cada día. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de un reloj lejano. Yo hablé entonces, mi voz temblorosa pero clara, mamá, no vine antes porque temía esto. El secreto nos ha envenenado a todos. Pero Víctor. Él me salvó. ¿Nos salvó? Mamá se levantó, tambaleante, y me abrazó. Hijo mío. ¿Por qué no me dijiste? Somos tu familia. Lágrimas en sus mejillas, olor a lavanda y a rosario. Porque en esta tierra, mamá, las familias como la nuestra entierran los pecados bajo la arena de las playas. El caos estalló, primos gritando, Laura sollozando, Víctor defendiéndome de las miradas como un león. ¿Basta? Esto no es un circo romano. Es amor roto, pero reparable. Javier se volvió hacia ella, Laura, si me quieres, quédate. Pero sin mentiras. Ella, sorprendentemente, asintió, te quiero, Javi. Pero esto. Lo enfrentamos juntos. Por la familia. La boda se canceló ese día, pero no el compromiso. Se pospuso, para sanar. Aquella noche, en el piso de Víctor, nos derrumbamos en la cama con vistas al faro. Él me besó con urgencia, como si temiera que el mar nos separara. Enrique, ¿me perdonas? Por saber y callar. Le acaricié el rostro, ya está hecho. Ahora, reconstruimos. Hicimos el amor bajo las sábanas revueltas, con el sonido de las olas como banda sonora, explorando cuerpos que ya no eran territorio de secretos. Pero el alivio duró poco. Al amanecer, un mensaje de Javier, Enrique, mamá está mal. Viene el escándalo. La prensa local ya husmea. Ayúdame. El conflicto se profundizó. Santander, esa ciudad de chismes como niebla, bullía. El diario Montañes publicaba insinuaciones, escándalo en boda de proyección social, incesto en familia armadora. Los vecinos de Puerto Chico nos miraban de reojo en el mercado de la Esperanza, susurrando sobre los maricones y sus dramas. Mamá cayó en cama, con el corazón frágil, murmurando sobre el pecado y la redención. Yo, dividido entre el amor por Víctor y el deber filial, empecé a alejarme.
Necesito tiempo, le dije una noche en el puente de la Muela, mirando el río Pasiega fluir indiferente. La familia es un ancla, Víctor. Me ahoga, pero me define. Él sufría en silencio, cocinando paellas fallidas y caminando solo por el sardinero. Javier, por su parte, se hundía en el alcohol, llamándome a medianoche, hermano, sin ti estoy perdido. Laura me deja si no lo arreglamos. Las decisiones se acumulaban como nubes de tormenta, perdonar a Javier, exponiendo más heridas. ¿Dejar a Víctor para salvar la familia? ¿O huir, como había intentado en la iglesia? El punto de quiebre llegó una semana después, en la fiesta de San Mateo, cuando Santander se tiñe de romería y vino. Estábamos en la Plaza Mayor, con farolillos colgando y gaitas sonando, cuando vi a Javier besando a un desconocido en un callejón oscuro. No a Laura, a un marinero tatuado, con manos callosas. El corazón me latió con furia. Corrí hacia él, arrastrándolo al palacio de festivales. ¿Hipócrita? ¿Otra mentira? ¿Para qué me haces esto? Él se rió, amargo, porque soy como tú, Enrique. Gay, o lo que sea. Laura lo sabe, es un trato. Hijos por fachada. Pero tú. Tú tienes a Víctor. Yo envidio eso. La traición me nubló la vista. Golpeé la pared, el puño sangrando levemente contra el mármol frío. No me envidies. Me destruiste. Víctor llegó entonces, alertado por un amigo común, y nos separó. Enrique, vámonos. Esto no es tuyo para arreglar. Pero en el taxi de vuelta, exploté, ¿sabías de esto también? ¿De su doble vida? Víctor negó, herido, no. Pero si no confías en mí, ¿qué somos? Esa noche, solo en mi piso viejo en el Gótico, con el mar rugiendo afuera, tomé la decisión más dura, romper con Víctor. Necesito espacio para sanar solo. Él lloró, pero se fue, dejando un vacío como el de una galerna pasada. Los días siguientes fueron un purgatorio. Javier intentó suicidarse, cortándose las venas en la bañera, no profundo, pero suficiente para el hospital de Valdecilla. Mamá me culpó, por tu egoísmo, hijo. Laura lo dejó, llevándose los yates y el orgullo. ¿Y Víctor? Desapareció, mudándose temporalmente a Bilbao por trabajo. Me quedé en Santander, enseñando a adolescentes sobre García Lorca y su «Verde que te quiero verde», mientras mi mundo se teñía de gris. El secreto había salido, pero la libertad era una ilusión. Hasta que, un mes después, en la playa del Puntal, bajo un sol invernal pálido, Víctor reapareció. Enrique, no puedo sin ti. Pero esta vez, sin secretos. Casémonos. Aquí, en nuestra ciudad. Dudé, el corazón en un puño. Javier, desde la clínica, me había escrito, perdóname. Sé libre por los dos. Mamá, recuperada, susurró en mi oído, hijo, el amor no es pecado. Es salvación. Acepté. Pero el destino, caprichoso como el Cantábrico, tenía un último giro. La propuesta de Víctor en el Puntal fue como un bálsamo en una herida abierta, arrodillado en la arena fina, con un anillo sencillo de plata de platero cántabro, rodeados de perros correteando y familias paseando bajo el cielo plomizo de noviembre. Enrique, en esta playa donde nos besamos por primera vez, ¿serás mío? No por piedad, sino por amor. Mis lágrimas cayeron, mezclándose con la espuma del mar. Sí, Víctor. Por siempre. Nos abrazamos, y por un instante, Santander pareció bendecirnos, las olas aplaudiendo, el viento susurrando promesas. Pero la paz fue efímera. Javier salió de la clínica una semana después, demacrado pero resuelto. Vino a mi piso en el Gótico, con una botella de Chacol y ojos suplicantes. Hermano, he hablado con un terapeuta en el centro. Soy bi, Enrique. Siempre lo fui. Laura se fue, pero no por ti, por mi cobardía. ¿Quiere? Empezar de cero. Contigo, como hermanos de verdad. Hablamos hasta el alba, desenterrando fantasmas, las palizas de papá por suavidad, las noches en que Javier me defendía en el colegio pero luego me usaba para afirmar su masculinidad. Te odié por ser valiente, confesó. Tú saliste del closet, yo me escondí.
Lo perdoné, no con facilidad, sino con la resignación de quien sabe que la sangre no se elige. Pero no más mentiras, Javi. O te pierdo para siempre. Mamá, en su rol de matriarca devota, organizó una cena reconciliadora en casa, cocido montañés humeante, pan de chapata crujiente y vino de picos de Europa. Sentados alrededor de la mesa de roble, con fotos familiares mirándonos desde la pared, lloramos y reímos. Hijos míos, Dios perdona. Y yo también, dijo ella, bendiciéndonos con manos temblorosas. Víctor, a mi lado, apretó mi rodilla bajo la mesa, su presencia un ancla en la tormenta emocional. Sin embargo, el verdadero alto trago llegó con el escándalo público. El diario Montañés, oliendo sangre, publicó un reportaje sensacionalista. Incesto y homosexualidad en élite santanderina, la boda frustrada que sacudió la ciudad. Fotos borrosas de la iglesia, testimonios anónimos de fuentes cercanas. Los chismes se extendieron como reguero de pólvora, en el mercado de la esperanza. Las tenderas cuchicheaban sobre los hermanos pervertidos, en el IES, padres exigían mi dimisión, citando, influencia indebida en los alumnos. Javier perdió su puesto en la armadora familiar, y yo, clases particulares para sobrevivir. Víctor, solidario, renunció a su ascenso en Bilbao para quedarse, donde tú estés, es mi hogar. La presión nos rompió de nuevo. Una noche, después de una manifestación homófoba improvisada frente al ayuntamiento, un puñado de ultras gritando «¡Fuera maricones!». Discutí con Víctor en el bar del Indiano. «Esto es tu culpa», le espeté, ebrio de rabia y vino. ¿Por exponerlo todo? ¿Por amarme? Sus ojos, heridos, se nublaron. No, Enrique. Por creer que podíamos ganar contra esta ciudad de hipócritas. Se fue, y yo me quedé solo, vomitando en el callejón, el sabor amargo de la bilis y el arrepentimiento. El clímax explotó 2 días después, en la víspera de Navidad, cuando Santander se adorna con belenes y luces en la calle Burgos. Javier me llamó histérico. «Enrique, mamá. Ha tenido un infarto. En la catedral, rezando por nosotros». Corrí al hospital de Valdecilla, el frío cortante como cuchillas, nevando levemente, raro en nuestra costa. En la UCI, mamá yacía pálida, tubos serpenteando su cuerpo frágil. Javier estaba allí, arrodillado, sollozando. Es por el estrés, los chismes. Todo por mí. Víctor llegó minutos después, convocado por un mensaje mío desesperado. Nos miramos, y en ese silencio estéril, supe que lo había perdido por mi orgullo. Lo siento, murmuré, mientras los médicos salían con noticias agridulces, estable, pero frágil. Javier se volvió hacia Víctor, tú. El que expuso la verdad. Gracias. Sin ti, seguiría mintiendo. Víctor asintió, estoico, la verdad duele, pero cura. Esa noche, en la sala de espera con olor a desinfectante y café rancio, les conté todo, mis dudas, mi miedo a ser el egoísta eterno. Pensé que huyendo de la boda, salvaba algo. Pero destruí más. Javier me abrazó, no, hermano. La salvamos. Juntos. Mamá despertó al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas. Hijos. Víctor. Sed felices. La familia no es sangre, es elección. Sus palabras, débiles pero firmes, fueron el bálsamo final. Laura reapareció, no como novia, sino como amiga. Javi, sigamos como socios. Sin presiones. El escándalo se diluyó con el tiempo, como la nieve en el Cantábrico, nuevos chismes lo reemplazaron. 6 meses después, Víctor y yo nos casamos en una ceremonia íntima en la playa de la Magdalena, con Javier como testigo y mamá bendiciéndonos desde la primera fila, con su rosario y una sonrisa serena. El mar rugía aprobación, y el atardecer teñía el cielo de rojos y naranjas, como un lienzo de Sorolla. Enrique, en las buenas y en las tormentas, juró Víctor, besándome con la sal en los labios. Javier, a nuestro lado, levantó una copa de sidra, por los secretos que nos liberan. Santander, con sus acantilados y sus mentiras enterradas en la arena, nos vio renacer. No fue un final de cuento de hadas, las cicatrices quedan, pero fue humano, perdón, amor, y la fuerza de elegir la verdad sobre el silencio. Y en las noches de Galerna, cuando el viento aúlla, Víctor me abraza y susurra, somos el faro, Enrique.
Inquebrantables.